Haino hai tini norok bai teisa malai phirkha ani kwtal vlog ni bisingtwi. Hwnkhe ang tini norokno rignai ni je graph no phunuknai, hwnkhe rignai bo phunuknai tei graph bo phunuknai. Hwnkhe norok first last naitongdi video no, norok kaham khe naimanai. First last video no naitongdi tei kwtal ani video no naitong hwnkhe subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi, share khaidi. Aswk kok kwbang saglak, direct chwng video ni bisingo thanglai sinai. Ang tabuk norokno o rignai no phunuknani bagwi thangwi tongo, norok kaham khe kotor khe phunukgano ang tabuk norokno, norok nai naidi. Iko bo o rignai ni graph no ang tabuk norokno phunukgano. Hwnkhe ano onek comment khaibo sajak, o rignai ni je graph no kisa phunukdi hinwi. Aboni bagwi tini ang o video no swnamkha. Hwnkhe norokni bagwi belai no specially je sanai rokni bagwi tabuk norok graph naimanai, oboni graph no norokno ang phunukgano. O kinani je bwthaino ang tabuk norokno graph phunukgano. Iko nai naidi, obo hwnkhe o rignai ni je ganani bwthai. Kaham khe nai naidi, norokno ang kaham khe phunugwi tongo. Clear bai norok nukna hai ma tongo, hwnkhe norok swibo narwgwi nai mano screenshot bui. Hwnkhe bwsakni bo ang tabuk norokno ang phunukgano. Tolani graph to naipaikha chwng, tabuk sakani graph nailainai, o bwthaino. Ai, obono tabuk chwng graph nailaiano. Nai naidi bwsakni obo. Srai srai kheno phunugwi tongo ang norokno. Hwnkhe norok obono screenshot bui narwgwi swi nai mano. Belai kheno rignai naithok, norok to nukkhana. Hwnkhe norok nukkhana o rignai ni je graph no je sanai rok hwnkha hwnkhe belai no naithokjak khana hai ma tongo. Hwnkhe norok taisa omo hai je kono rignai ni video hai khe ba je kono rignai no norok nainani muchungwi tongo, graph hai khe ba rignai je bwthai. Ano comment khai sadi, ang norokni bagwi jeswk phano tubui phainai. Hwnkhe chwng to obo clear bai pura puri naino pailaikha graph tei bwthai. Chwng to kaisa rignai ni nai pailaigra kha, hwnkhe chwng tabuk tai kaisa kwtal bai tabuk swngwi tongo. O rignai no chwng tabuk nailaiwano. Norok first last nai tongdi, o rignai belai kheno naithoknai tei graph sai tongmani norokno ang phunukgano tabuk. Ei obo bachwi sairwi tono. Obo bachwini rignai, hwnkhe bini bwthai graph no ang phunuknai norokno. Hwnkhe ri hwnkhe bo cha colour hai. Hwnkhe ang norokno tabuk graph phunuknani bagwi thangsinai. Nai tongdi norok kaham khe, ang norokno tabuk clear bai graph bo omo hai phunukgano. Iko nai naidi, o rignai ni bwthai khe obo hai wngnai. Nai naidi. Belai no naithoknai o rignai bo. Belai no naithotok. Norok nugwi no paikha na. Ani channel ni bisingtwi norok omo hai kheno salbrum brum rignai ni video naitong manai. Hwnkhe norok video no first last naitongmani bagwi jotono no hambai. Tei norokni bagwi omo hai kheno kaham kaham khe video swnamjagwi tongnai. Hwnkhe norok subscribe khaina kha hwnkhe to abo legora rano je video upload khaimani legora no naitong manai. Kwtal se kwtal, kwtal se kwtal. Hwnkhe yang oborok bo bwthai tongo. Obo next video rogo chwng kaham khe oro kwbangma graph bwthai tongo. Hwnkhe o graph bwthai rokni chwng next video o kaham kaham khe teibo chwng nai manai. Hwnkhe tini ni video aswk jora twi wngsinai, next time o chwng teibo kaham kaham tubui phainai khwna. Norok nai mano nai omo hai video kaham kaham no. Hwnkhe jotono hambai, next time bagwi jotono kaham tongbaidi tei naisingwi tongdi, teibo kaham kaham norokni bagwi video tubui tong.